tsoom saib sawv daws, cov phooj ywg hauv YouTube no. Kuv thov ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws uas nej tau tiv tam kuv tus YouTube ua ntu zus los txog niaj hnub tam sim no. Yog li ntawd hnub no kuv zoo siab uas kuv yuav coj nej sawv daws mus saib txog ko taw qaib hais tias, saib ko taw qaib ne nws ho muaj nuj nqis li cas rau peb lub neej txoj sia niaj hnub tam sim no, thiab yog li cas peb thiaj li tseem siv hais tias saib ko taw qaib hu plig saib ko taw qaib es nws ho zoo li cas thiab nws muaj nuj nqis muaj txiaj ntsig li cas rau peb haiv neeg Hmoob ua neej nyob rau hauv lub koom xeem no. Yog li ntawd hnub no kuv zoo siab yuav nthuav tawm peb Hmoob txuj ci kev cai dab qhuas qhia rau peb Hmoob txhua leej txhua tus, tsis hais tus hlob tus yau, tus me tus hluas, cov nyuam loj hlob, cov me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv, tsis hais leej twg nyob rau lub teb chaws twg los kawm tau thiab thov kom peb Hmoob ho tuav peb Hmoob tej txuj ci kev cai dab qhuas, kom peb Hmoob txog qhov twg los luag thiaj hais tias yog peb Hmoob, tsis txhob hais tias txog qhov twg luag nug txog Hmoob tej txuj ci kev cai dab qhuas ces peb tsis paub peb tsis muaj. Yog li no ces nws txhais tau tias peb tsis yog Hmoob lawm. Yog li ntawd, peb niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yuav tsum sib cog txhawb nqa peb Hmoob tej txuj ci, hais peb tej me tub me nyuam lawv los kawm peb Hmoob tej txuj ci kev cai dab qhuas. Yog li ntawd tsis hais dab tsi ntau, tsis pub nkim lub sij hawm, ua ke no peb mus saib thiab peb mus kawm txog hais tias qhab tos no yog tias vib thi kas saib ko taw qaib ne nws ho zoo li cas. Yog li ntawd, txij ntawm no peb mus saib ua ke tau.